kha khamtwitwi phabo tini taiwaisa press meet khaina nangkha. Bishes khlai chini TTAADC ni okrarok, borom gwnang CEM, Deputy CEM, EM tai MDC rok borok press meet khaimani bagwi ang bo tini press meet khainani ma phaikha. 15 tarik o je ojon pujon wngmani je oro kaisa gotona gotwi thaimani oprottasito ba onobhipreto gotona wng thangmani pore bo ang tok porjonto kaisa bo social media ba bektigoto Facebook, WhatsApp ba ang kunu kok comments bo khaijakya. Ang tini jehetu ADC ni uccho adhikarik ba borok samani bagwi borok ang TTAADC ni borom gwnang okra Purno Kishore, Purno Chandra Jamatia no belai belai khe khabai khubai koloi bini poribar toribar bo tongo. Chwng ek loge no pasapasi salai mai twi chalai khub hasi khusi khai chwng phaikha. Sare Kok Tripura ni news bo wngkha. Khub kaham khlai rwkha, je top VIP phaijak Maharaja, CEM, EM, bo mangnini tei okrarokni video footage nukha. Everything is okay, smoothly naithok, kaham khlai wng phaikha. Kintu ang outing tongo, out of station Agartala, kintu nukha ani name video place khai oro je taunting sure 1 minute wngo, ang bo bokhok tongwi lachima thangkha. Hari mo tamo thangkha, aswk kaham kwrwng khai hojom bujom phaimani oro, kintu ang oro sathai kwlaio. Ang o aphuru taunting phuru ano 1 minute, 1 minute ni chirkhok sajak phuru ang waisa khabo kakha, ang oroni nokhosi thangsinai, hai khe hinjak maliya ang chongkha, kintu bo Maharajani opoman wngnai, ang hojom pujon se phaio, rajani pujon se phaio, ang buini pujono phaiya bwle hinwi ang kha chongwi mwtaino, Ishwarno duai rwui, rajano khulumwi ang bwkha bwkha hinkha, bo raja ano kisa bar khai di bipod theke hinwi ang nokhorya rajano mui narwi tongkha. Bektigotoni kok ang Binod Tripura bektigotoni sartho kok saya, hoito Komol Koloi bo bektigotoni kok sana naiya. Chwng o jagao bui bai rajniti ni tamo hwnai football wngnani muchukjakya, nok jotono ang ani koimung jotto tini ani takhukrok bukhukrok ADC ni government no borokno ang bo sao, jate nijer moddhe bul bujabuji tamo chini Tripura dophani je tongnai somaj rok bang koyo ebong borok gwnang Komol Koloi bang koyo je nini samung himung je ekta protocol manwi nwng ekjon EM twtwi nwng je bwtwi hai khe korok samano ta sadi. Ang uanajak kha ekta oro direct telecast choli tongo, video recording wng tongo, o jaga bo hai khe taunting samani bo to ano samani khlai pura borok nugwi thangkha tabuk. Oro nini de chaya na ani chaya, duniani Tripura ni borok se sai ma sinai bono. Karon kaisa na kaisa hai khe khai tei dorkar ya, ebong ang tai kisa sana muchungo lachiya ang 18 tarik onusthan thangsi maliya. Bui hinwi bwle omo o Birendra Tripura Naran hakhe kutukjaknai. Ang lachiya aro 18 tarik ang bwkha thangna muchung phano ang thang lachi thang rwliya. Hai phano ADC ni je borokni je uddog namani je dopharokno je honorarium rwmani bono ang hamjago, bo ekta subo kaj, ang bono sadhubad rwo, ang bono belai belai hamjakma rwo. Kok saka, ebong bono ang bektigoto bhabe bo age rok siniya phabo, bini bo je kubui kwtharo twi tongo, ang bini bebaharo, bini achorono ang nukha, sal kaisa ang Songrongma Mothani onusthan thangphuru bo jokhon nokhorna naio, chwng bai malaio, bo ano kaka khulumkha hinwi sao. je kaka ringwi ano sombodhon khai bo ano khulumkha, ang bo bai porichiti bo aswk kaham kwrwi, bo obtwi kok samani bini je bwkha broadness, bini bwkha kotor, okrarokno bini shraddha, bini o kok thaisa baino ang belai kha nok phai porjonto ani poribar no ma sapaikha, CM ano haikhe sonman rwkha hinwi. Wngo khlaio, ebong bongni je bata rwnani samani bo ang bongni sadhubad janao, borokni bo kaham uddog. Deputy CM borom gwnang Animesh Debbarma je kok saka, bektigoto bhabe bo je samani ano sinilaimani kubui no ang bono swikar khlaio. Bo kubui kubui bai bo bai ang somporko tongo. Ang bo bono sinio, bo bo ano sinio. Chwng ek somoi bo kuno ek jaga rogo andolon ek songe ma khlailaijak, arrest bo wngkha. Jai hok, bo bono oro uttar, ang bono belai belai khlai kwbangma jano, ebong bo kaisa kok sakha je, tini Naran paikha kaham khe wngkhai, kintu ano er pore bo thangwi ano video footage tubui lachima singcha khlaio. Bahai khe wngkha bo? O video footage ano de khlai ro, Binoy Tripura de khlai oro. Na Komol Koloi borom gwnang kodi khlai? Na borom gwnang Komol Koloi no chajakya borok rok de khlai o video footage? Sobo khlai ano ba Komol Koloi borom gwnang no lachima singcha khlai tini buini bwskang ang tini Facebook ma khaio. Ai khe tamani bo ma khlai ang, ang to kunu protibad bo khaiya, bo je samani ang manwi phai. Raja ni hojon bujon se phai ang tamo oro wngnai. Oro ano baksa bo comment khai ang rajniti khaina thangkho. Ang oro tama rajniti khaikha, tama kok saka ang rajniti ni kok. Ang kubui kwthar no sanai. Chwng jehetu NGO khlaio, chwng somajpoti rok, chini oro kunu vote ni kunu bepar kwrwi, chwng kok kubui no sanai. Kintu o jaga bo ano opodosto khlai, ang lachima mano bazar no thangwi, yang thangwi borok lok lok khe naisok. O Binoy Tripura Naran se ahai hai khe hinjakha. Hoito bo ani chaya phang khuna, buibo Komol Koloi ni pha gam phang khuna, ba bini pha chaya wng khuna, ani pha gam wng khuna. Kintu ei je jinista wngmani ang bono khabai khubai lachima hinwi uansugo ang. EM Komol Koloi bo saka. Bo puilano abedon narwkha, 1 minute khai sadi hinwi. Ang bo ang saimano, bo samani kokno uansukno thangkha. Thangmani pore bui o 1 minute jagao bui rok khai 10 minute, 7 minute, 5 minute sai thango. Kintu ang sanani thangwi suru khaite khaite phuruno bo condition apply khlaikha. Condition saka 1 minute, tai ang kok sanai phuru saka 18 tarik sanai. Ebong ang belai khe dukho nangkha, bo hai EM okra ebong ekjon journalist ebong protocol sombonde ba man somman bepare obogoto gwnang, bini je tone, bini je body language, bo saka, "Bhai, 1 minute, 1 minute, please." Bo ek kok, "1 minute, 1 minute," hinwi je kok saka. Ang kuno bono oro birodhita khaiya, ang khanai tongo, ano kok sanani rwdi hinwi bono ang request khaikha. Erpore khe sao, 18 tarik sanai, 18 tarik. Ang to raj dorbar o se phaio. Rajani hojom bujon se phaio. Ani kok, Tiprasani kok, mwsaya, mal nwngya, suk, dukho, problem, bono twi se salainani phaio. Bo sao 18 tarik salainai. Oro khe tai kaisa hojom bujon de wngnai ma, oro thang salainani. Ang to rajani se sana phaio. Raja bai se kok malainani phaio. Chini bosoro waisa hojom bujono raja bai malainani phaio. Ang o jaga kok sakani, tei buino bo kaisa no disturb khaiya. So ano kaisa se disturb khlaio. Ang belai khe khwnakha. Hai phabo ang jokhon kok sai paikhe, bono yak romwi kwbagwi saka, "Are kha khaya ta wngdi," hinwi bono ang saka. Everything bo erpore paikha onusthan, ang raja ang no belai Maharaj no belai belai kwbang kwbang khlai bono hamjakma bono sroddha ma janao. Tamani bagwi hwnmale bo bini speech narwkphuru ani Birendra Tripura ni bumung khui saka bo, Chubalai Bothorni kok saka bo. Tar mane raja chwngno khabai khubai hamjago. Chwng bini asirbad, bo bai swikriti chwng bo oro jotoni bwskango rwkha. Bo samani tei o jagao o jinista gulo bo jara borom gwnang EM bo bujithai dorkar tongmani. Jai hok, Tripura baire o ani bumung kakha. Kaham ni bo kakya bo, hamya ni bo se tasio. Birendra Tripura narwkno opomanito khaijak khai. O kaham kok de bwkha. Bui tamsa saya ang siliya. Ang le kha khamkha. Jai hok, chini takhuk Rajesh Tripura bobo saka, bobo saka kaham kok, borok rajani kok saka. Tei chini Debojit ani aphayung bobo saka, rajano osusto kokrok saka. Ang rajano mani, rajani no chwng sonmaniya, bo chini gorbo, ohongkar se bo chini. Raja je chwng bono manio, bono kwtal khe sanai kok kwrwi. Ang nije narang chaphurbo, raja se ano mukut, pagri sorwi ano narang charo. Sei sudur agini rajotto kalbo Oribim Narang, Durga Prasad Narang, tai kwbang kwbangma Narang rok raj dorbar o tongo. Bo khlai chole phaio. Ebong chwngbo porompora no rwgwi tai waisa gonotantrik somoyo raja bai chwng kwtal khe bono revive khlaijak kha. Chwng rajano chikon khlaiya, rajano chwng naisingjakya. Ang sanani muchungmani kok khe hai se, je o dino hojom bojono je ghotona wng thangmani, je kok kasamani, ang kok sanani thangkha, chini borom gwnang EM Komol Koloi bo saka. Bo puilano abedon narwkha, 1 minute khai sadi hinwi. Ang bo ang saimano, bo samani kokno uansukno thangkha. Thangmani pore bui o 1 minute jagao bui rok khai 10 minute, 7 minute, 5 minute sai thango. Kintu ang sanani thangwi suru khaitwi khaitwi phuruno bo condition apply khlaikha. Condition saka 1 minute, tai ang kok sanai phuru khe saka 18 tarik sanai. Ebong ang belai khe dukho nangkha, bo hai EM okra ebong ekjon journalist ebong protocol sombonde ba man somman bepar obo bo lachima wngkhana hinwi. Ang o jagao o wngmani pore Tripura dophani bororok, jara Tripura ni chwrai khanai rok bono nugwi lachijakha. Borok bono joralo babe protibad khlaikha. Bo swtospurto protibad. Sudu Tripura dopha ya, onyanno dophani Debbarma, Molsom, Jamatia dophani onek jon, emonki sangbadik moholni bo khlaikha. Je moto chariya hai bai khe hoda okra, naran no khlai hinwi bui joto sabaikha. Jai hok, ang lachima mankha, bo borok oya, chwng Tiprasa dophani chwng joto thansa. Chwng Tripura dopha, ang Komol Koloi bai Birendra Tripura walai lai ani dophano swklwk to manya. O jagao chwng thansa ma tongnai. Ang Komol Koloi bo sana muchungo, borom gwnang Komol Koloi no. Bo o dino press meet o bo tongkhai chakhamu. Ang kaisa kha kwchang khe ma tongo hini borok bo. Jekhane bini mul ongo borom gwnang Purno Chandra Jamatia se jodi phaiye oro positive way khe kok sao, Deputy CM positive way kok sao, EM, Honorable EM borok positive way kok sao, MDC bo positive way kok sao, chwng kwthainai. Bo Komol Koloi bo oro phai at least phaiya hi ja mar wngkha ang bo hoito tamwi sajakha ekta bo oro phai nujagwi jebabe ADC ni okra rok positive way de kok saka, bo sai mankha no, bole tamo huijak tong. Ang tabukbo bono request khaio, karon ani somaj ni borok rok bai bo ang bo hinjago, bole tamo kok saya ba. Chwng oro raja ni hamya, bini sori hamya, ani mokol bai tong, ani sakori se thang pai, thang pai khlaio. O bo speech borok kaisa kok samani ani tabukbo muito tongo. Tamo saka bo, ang tini tongo khana kwrwi tong mano. O kok bini osusto sharirik bai bo speech rwmani kok belai bwkha nangkha ani. Bui bahai khe wngya se ang bo kok samani, bo kok thaisa salangkha je ang tini tong mano khana kwrwi tong mano. O kok bo saka.